at sa buong bansa. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras ngunyan sa RPN DZKI, alas 8:34 nin pagkaaga. Salamat, Sir James. Talagang alis to sa tuya mga partner ngunyan. Ato diyan ka sa tuya mga sponsor. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Visit the Emulier official website, www.emulier.com, for more details. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Time check hatod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur.
Sa panagos na pag-asigurar na anperang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo and Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo and Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sad kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nagahanga. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Nakambrag ka ninyo amin, welcome sa pong pang Sabadong edisyon kan programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Sabado, Marso 4, taon 2023. May ribanang kita about 10 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyo aldaw, pag-receive ni report tali sa mga karundan. Yaon sa lawas, hinda kagawad Jonathan Oliva, Rota Pornilios. Yaon man dyan si production manager Manding Sarion, News Director Philip Baracena, Bani Tataro, asin kadakol pang iba. Yaon man dyan si GB, John Verdiflor, ang sa tuyang anchorman, newscaster, 12 to 1. At the same time, ang sa tuyang news content writer. Pwede po kamo mag-likes, mag-comment sa mo yung Facebook page sa RPNDCKI. Sa mo yung Facebook Live. Good morning sa gabos na mga viewers. Sa mga nagsishare kan mga programa kan RPNDCKI. Para po makaabot man sa yung mga kababayan na mga naka-register ngunyan sa ibang bansa. Lalo na sa mga kababayan tang Bicolano na gusto man ma-update kan mga nangyayari di sa satuyang riyon Bicolandia. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Magpakanton man kamo. Hoy mga madi-padi, good morning. Mangyayari ano. Magmaman talaga kaya kung may mga padi sa kamadi. Sa Lalo Technical, Engineer James Ocon sa kong partner rin. Sa Information Rodel Cesar. Yaon man duman sa transmitter site Johanner de Villa and si Jimmy Guanzon. Sa mga mag-aragaw man na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Nasabihan na lamang nindo po sa indong mga misis o mister ning I love you. O kan kinasal sa nga nakataram din I love you. Pangyayari yan ha. Dapat gani pag nag-iedad na asi naghahaloy ang iribanan, ural daw na lugod ang I love you. Di ba nga ni nag-uurngitan pa no pag bagong kasal ni na pagkaon, di ba? Nagahahaloy na garon nagtatabang ang relasyon. Pero mali, dapat lalong naghahamis, di ba? Happy birthday kay James Medroso ang sa kuyang pamangkin. Aki ni Bayaw, SPO4, Erning Medroso, Kanpinpi, Calabanga. Diri man ni Hermana nga Mauri. Uy, Abril 1 ngay kuya. Mapapasyon ngay kami ni Bayaw mo ni Bayaw na Erning. Dapat ngay kamo ni Ate Clemen niya. Permi, uy, sa mga may panata niya na Quaresma, Semana Santa. Saro po yan, pasyon. Siyempre, may mga devotion po kita kaya. As in, siyempre, ito pong mga kaikuanta na paggurup-hurupon, as in, paghagad din kapatawaran kan mga kasalan ta sa mahal na Diyos, ginigibot na po bagayan. Ani ba nga ni, nagpipinitin siya. Nagpapasting ning alos 40 to 45 days. Mayong pagkakan na sulid, puro lang tubig. Pero niya ako,
na nakakatagal. Asin garo nakiklinsing pati. An sa indang mga kalag o espiritu. Kunyan po kaya baga dapat ang pangurusta perming napon sa ama niya mo, aya sa ngaran ng ama, ninaki pati na ang Espiritu Santo. Amen. Bako pong dapat sa ngaran ng aki, ngunyan kaya may mga magurang ng daog-daog na kan mga aki, niya ko pambihira. Na dapat aki pa lang ang mga akita. Dapat tuklan ta na magsa Diyos. May takot sa Diyos. May takot asin respeto sa kagurangnan, asin sa magurang. Tukduan ta kan 10 Commandments ang mga akita para magdarakulang maray asin tultol. Tukduan tang maging maray sa pamilya asin sa kapwa asin may pagkamo. Dakon na daiten na disiplinahon. Ang pagdisiplina po dahil nangangulugan pagpararapaduhon mo ning tumagiktik or kahon sa lubot or sa manaparte kan hawakan mga aki. Normal lang yan na medyo may mga pastid yung aki, pero pag naalalayan man po asin namumulat sa karahay, nadarakula man simpleng mga marahay. Sa barkada man, duwang klase. May barkadang dadarong ka sa karahayan, dadarong ka sa kapahamakan. Sa mga eskwelahan, dahil manggayad binabawal po ang mga fraternity, sorority. Pero dapat magbalik ka mo duman sa mga nagkakatabang sa komunidad. Bako itong deadly welcome ang, or initiation. Arog kan may sarong estudyante na sa sobrang lamasa, kapapadil, kan mga senior sa mga neophytes, nagadan. O kaya, pangit po ba? Kaya ito man na mga parapadil, dapat sa sarong organisasyon, fraternity man yan, or sorority, or grupo, na nagagamit po ng padil, na nagpapalo, dapat may mga tigo-organize ka mong iyo po ang mabantay ng mga senior na itong nagsusobra naman sa kapapakol. Dapat iyo naman indang bangkulan tabaka magadan man po an sa indong neophytes sa ginigibong final rights. Dapat maging disiplinado po. Maray po an may grupo. Pero dahil nangangulugan na gagadanunan nindoan sa indong gusto man na maging membro. Sa sobrang gama-gama, kalalamasa. Pangit po yan eh. O kaya sa mga magurang, dawa mga college na, ang mga aki or high school na, padagos pa man po giraray na pagiramdamon sa tamang gibo. Dahil itong 18 itong mga nagparade, pwedeng makasuhan kriminal, asin magkakoron konsinda sa kalabus. Oy, Marso 6, aldaw po yan na Lunes. Nagsasabing magkakaigwa ng tigil pasada sa mga pampublikong lunadan. Dahil kaining modernization program kan sa tuya pong gobyerno, na-piece out na itong mga jeepney, lalong-lalo na mga traditional, mga sasuanoy ng pangkayod. Kadakol pong dapat bosisyon sa jeepney modernization program kan gobyerno. Bako kaya ining simpleng programa lang na basta-basta po niya to ilalarga. Malataan mga nagkakaurag tang mga operator sa mga traditional jeepney na daiman danin da kaya ang 30 mil kada bulan na hulog. Pagkamal man kaya ngayon kan i-revive na modernong pangkayod na jeepney sa nasyon kan Pilipinas.
Kaya dapat po magkakanig ko sa naman na higot na pagadalan, pag-analisa ron or pag-analisar, asin konsultasyon sa kadako lang mga sektor. Tapang nagkakaigwan ng tigil pasada, apektado po, riding public eh. Tapos ang mga eskwelahan, madeklarang dagos ang klase. O paano na sa mga estudyante, bad magkahururi man sa klase, lalo na kung mayong libreng sakay sa mga local government units. Gayod, human sana, saguto na kan or ining mga dealer po nin mga gustong authorize na mga pangkayod na bihikulo. Dapat kaulayong kang government, ang mga dealer kaya nagibuhon lugod 10 years to pay. Nangarig mabanga ang 30K. Tan sabi nga ni Mr. Tomas, Briboneria ba yun? Yung na-interview mi ni Bani Kasudma. Garo siya man gaya ang presidente kaning Rinconada Jeepney Association or Jeepney Transport Service Cooperative sa Rinconada. Biyahing iriga pili kayo dito. Or mayo pa nga ngayon nagko-coordinate sa mo ng mga leader. Kung kami mabali sa strike o dahil mapuon sa pizza size as hindi taaram kung ini maagwan taning one way. O diba, paralisadong dayo kayan ang kayod or ang biyahe. Pero si gusto ngayon magkarayo, di may man nga babawalan. Basta gusto ninda maipaabot ang sendang sentimiento ay nagrangay na di ninda kaya. Ang mahal na bihikulo, public utility vehicles na gustong iribay sa mga traditional jeepney na existe yung nagkakayo sa Nasyon kan Pilipinas. Pag sinabi kayang modernization ng public transport mga tugang, malawak ang sakop kanina. Bako lang po kayo ini para resolviranta ang air pollution eh. Kasi yung mga traditional jeep talaga na although nakakapasar sinda sa emission test po, pero nabalik manggiraray sa maaso asin na maitom na buga, lalo na kung diesel ang makina. Diesel ang ginagamit na gas kayan or petroleum product. O ngunyan, ang mga tao aros gusto magkaigwa ng bihikulo, public utility vehicles na environment friendly na makaiwas kita sa asthma, lungs cancer, sinus. Dakol kaya na ako kang hilang man po sa mga arog po kaya na mga maating nahangos ta or maitom. Kaya po, although bako lang po sa air pollution na dapat na ma-resolveran ta kani para sa pagmantinir kan good health kan mga Pilipino. Pati na nga po yung sa climate change, di ba? May climate change na tayo. So tag-init, tag-uran na. So tag-uran, tag-init na. Ano ubito gayud kan na modernization, tangarig maali na sa tinampuan mga karag-karag na mga jeepney. Taigwa naman po kay mga jeep talaga nakarag-karag na sobra ng itom kan ibinubugang aso sa mga tambutso. Pero ang alas nindo kayo, tanong ito nakakapasar sa emission test na i-restro manggiraray sa Land Transportation's Office. Mga nakita maginibok yan, nakalusot, nagibuhan ng remedyo. Mga Pilipino madudunong eh. Kaya nakakalusot pa po yan. Dawa nagbubuga na ng haros na kakalaso ng aso.
asin na ros magruluwa na kita nag-aldat na. Yan lang nga ni pong masundan mong single motorcycle or trimobile na 2-stroke. Anbuga kan asuka yan, tapi gahaloan yan ng parang oil. Ang gasolina kayan, maasuhon man naman, nag-aldat na sa mata. So, yan, dahil man po baga sabi ka ito, ipis out naman. Pero dahil man po baga dahil naiintindihan man yan kang government. Kundi ini yung modernization program sa mga PUB, mga jeepning ini. Ano nang yan mangyayari kayan? Jajunk na nangyayaan. Today naman niya pwedeng i-restro na kayo dyan. Kaya nga may mga ano na kuta na kayo niyo na i-implement na. Pero fire extend dahil po sa kahagadan kan transport sector. Nahagad na naman nila, ma-oktaba na as in sagad na sa December 31, 2023 na dahil na ma-implementar. Kundi sinasabing halida sa ibang nasyon ang mga jeepning gustong iunaan tugutan na magkarayod sa mga tinampo. Baka ang kadaklang kayo nali sa Japan. Pagbihikulo baga, mariman ang gibo, produkto, mga bihikulo from Japan, from Amerika. Ano pa sir na mga nasyon na nagigibong mga bihikulong mga dekalidad? Ang China, maluya, medyo may pagkadipali ito ang produkto nila. Pure ining Amerika gayod or Japan, mga dekalidad talaga yan, dawa sa mga spare parts. Pag nabakal po baga kita ni mga spare parts sa mga sa mga tindahan, ano aputa tulos? Iwa ka mong original. Pag original, lali ngayon Japan yan. Pag sinabing, bako ngayon, hali lang ni sa araw kaning bansa, ay dahil na. Maluyang yung quality. Imitation, ay masakit yan. Pero pag original talaga, maray na klase, matagal. Kaya iniman pong mga senador garo pinapaboran man ang mga transport sector na yoktaba na talaga na implementasyon mo na kan modernization program na ni. Mapiperwisyo po ang sa tong riding public. Magkakaproblema po digdi kita. Pero mga tugang, kampanon bagayan ni dating President Rodrigo Duterte, pinagtulod. Pero naglawig, nagparalawig hanggang sa ngonyan, bago na ang presidente si Bongbong Marcos Jr. na. Kaya dapat gayud ma-question man ang mga dating nagmanihar na mayo kan Department of Transportation na bakong gayong malinaw ang sa enda pong objetibo kung ang talagang kagustuhan ninda ang mapangatamanan po ang sa tuyang kapalibutan. Kasin masawata ang inapod na air pollution na kagagibuhan po kan mga nalalapa na jeepney or itong rogado ng maray kaya nga ni tradisyonal ng jeepney. May karag-karag na dyan, pero padagos pa po para mabuhay man po ang mga operator and drivers. Kaya nga ni po may mga road accident, may mga nahuhulog sa bangin na jeepney. Dahil nagkukupsit na ang preno, nakamaluya na ang makina, subako ng dekalidad, mayo ng quality, or bako na po talagang advisable na ipangkayod na pata nakasalalay ang buhay kan mga pasayro. Lalo na sa mga pabukid na mga barangay na pinagkakayudan kan mga jeepning ini. Itong mga tukadon na minsan minakorupsit na ang preno dahil nakaya kan makina,
nahuhulog sa bangin ng iba, may mga nagkakagarada ng mga pasahero. Yan ba talaga ang objetibo kan dating mga namayo kan Department of Transportation sa nasyon kan Pilipinas para sa modernization program? Orte ba iguana naman dyan mag-shadowlines na pagkamahal-mahal kan gustong iribay na bihikulo. Amakon mong 30,000 kada bulan sa 5 taon, pira na pala niyan. 30,000 times 12, 360 times 5. Ay, aabuton pala nining milyon. Subah-subahon man kayo nindo yan, baka may ma-shadowlines dyan, marikan tapirangon. Kung sisay na naman dyan ang gusto mag-shadowlines na naman na opisyal. Masakit po ni. Nagkakarahayan ko ta na, kundi kung narog man kayong kamahal, baka may shadowlines na maray kayan ma-shadowlines ng tapirangon tulos na nga rig magbaba po ang presyo. Digdi sa sinasabing, Egypt ni na ang gusto. Pag Egypt ni, di Corintina sana yan, maluya man yan sa tukadan sa mga bukid na barangay. Baka lalong pag daig ka kayo naka-charge, naglobat ka, ay buisit. Gulpi lalo ang matitigbak, lalo na sa mga pabukid ng mga barangay. Kung gagamitan mo kan e-bike, i-Egypt ni. Hininganing e-bike, naka-experience na kita magparabusol-busol ka ni pag nalulubat. Lalo na sa mga patukad na lugar, ay Diyos ko. Lalo na kung kargado ka, aning pasahero, ay inda. Diba? At kita magbarasol-basol sana kayo ni. Although iniyo pong mga traditional jeep, pag igwa ka lang maorag na talyer or mekaniko na nagigibuan po nin paagi na re-replace sa mga lumang spare parts nin mga original, may naurag pa ang dalagan. Saka basta mantinido mo na pirming bagoan sa imong gulong. Napupudpud ng gulong, nakakalbo ng gulong, nagluluwas sa mga ply, ribayan na ning bago. Ang mga preno, ang breksyo, pirming dapat areglado. Okay pa yan. Basta ini kayong Egypt ning ini, baka dahil na kita mag-angal sa maitom na aso ning na tambot so tayo ni, maananing aso talaga. O di, bot sabihin, environment friendly ni. Kaya lang, may nabasa ko kayo ito na sa news national, ang plano baga ngayon, garo minibus na, bako ng jeep. Iba man kaya, taang minibus, mas dako lang ang pasayro. Pag minibus na, arog kaning nailing tabagan, medyo biyahing Iriga, Legazpi, mga ordinary bus na, or aircon bus, man nga ni, igod dyan parang minibus na aircon, nailing ko. O garo-arog na kayo ng gustong iriba. Maurag man doon sa tukadan, sa mga bukid na barangay, baka magka-uruslog lang yan sa bangin. Kaya dapat adala na marini. Kan sa tuya mga opisyalis kan gobyerno, nangurog na po kan mga concerned agency. Taba kung basta-basta ni, baka dakol na buhay lalo kanyan magkaralaga. Sa ining e-bike lang mga tugang. Naka-experience kami magparatulak-tulak kayan sa patukad na lugar. Lalo na kung pasayro, kadakol, halimbawa akong parano. Paano, may mga nakakalay-kalay pa, nauna mo burak. Aba, adalan tapong maray ni mga tugang. Na ini pong minibus na ini, yung nagagamit man ng gasolina, baka diesel pan, ang makina, o di maat, ito manggirari ang boga kan minibus na iyan. O, parehas man sana, baka may masyadilins lang rig, dapat at masyadilins rig, tapirangon tanga rig, pumurupundok ang kauragan. Pero dapat mga tugang, kung dahil man yan madago, sa labig naman po ang itinaong palugit kan government sa mga operator sa mga traditional jeepney na dapat i-improve na nin doon sa indong jeep. Si mga dapat ribayan ng luma na mga pyesa, ribayan na ning original.
Tapos itong mga under chassis nindong nalalapa na power welding na nindong bagong bakal. Ang mga gulong barago dapat pagayon-gayonon, pinturahan, iparepaint para magmukhang bago. Kita kaya puro mang kita angal eh. Dahil nabasan kita ngayong appreciation. Although, suno ko lang digdi itong maging environment friendly ko tanan mga pampublikong lunadan sa Nasyon kan Pilipinas. Makauurag mga tugang kung ang minibus na ini na planong iribay sa traditional jeepney. Hali sa China, ay di kita magtugot. Tadi palito sabi ko na nga ni, piyesa pa sana, ang kaibang kayan, Japanan maurag. Na piyesa original ngayon. Pero pag galing Japan, Diyos ko, garo ngayon bagay ni nagdali ng maraot. Kakuwasa, di palito. Lalo na kung bihikulo. Pangkayod, sasakyan ng mga pasahero. Tapos di palito man sana ang serbisyo. Igwa baga ka itong na-accidenting ano man dyan, gamit man parang made in China sanang garo mini truck. Malat na kinaya sa tukadan o ros-ros baga o si mga so mga madayo sa kasalan. Laga sa buhay ay ano na tayo, Diyos ko. Baka kunali man sana sa China mas maray pang wag na oy. Dati ba adilin siya lang yung kaniba? Sabing baka may masyadilin. Baad lang. Pagkadilin siya pa yan o pagkakitaan pa kaniba. May mga local man baga kitang company na may mga moderno man na jeepney. Ano man ta nag-iisipan sa to yung mga yaon sa government, sa mga opisyalis, sinahensya kang gobyerno na magbakal pa kita hali sa luwas ka nasyon. Naigwaman sana kita digdiyo kayo na mga kumpanya ni na pwedeng mabakalan taning modern jeepney. Ano man ta mabakal pa kita sa nasyon kan China or sa ibang nasyon. Na apwera kan data man nasisiguro ang quality kan bihikulong iriribay. Sobra pa kamahal. Iyan ang pigngangalas ka. Ang pigngangalas ta, idol eh. Garo lugod itong mga sabulong baga ng mga branded medicine. Igwaman sana ngayon kitang generic medicine, di ba? Mas mahal ang branded medicine kaysa sa generics. Pero nakakarahay man baga ang generics medicine sa mga naghihilang. Tako nga ni, pagkulang man ang kwarta ko talaga, itong branded medicine, sobra sa 100, 200 ang presyo. Itong sa generics, nababakal ko lang mga 18 pesos. Minsan nga ni, gawa pang 5 pesos. Unarahay man niya ako ko. Yan ang pagkakaiba kaya na may maray man pala na mga kumpanya kita nin pwedeng mabakalantang modernong jeepney. Ano man ta nagpaplano pa ang government. Ang mga nagsasuggest pa ang mga yaon sa mga opisyalis di gobyerno na sa iba pang nasyon magbakal na pagkamahal-mahal, nag-aaragrangay na. Ito nga ning si Mang Tomas na Briboneria, kan makaulay mi kasudma sa programang Bicol Connection ni Bani Tataro, ang incoming sir 1,000 sa naman kada aldaw di 30 milya ko kada bulan kun oro aldaw manang payangalo. Minsan 31 ang diyas di 31,000 kun pati Domingo. Gurano niya ako ang monthly hulog 30,000 nga sir. O pirang taon na hulugan, 5 taon umakon mo yan. Kwininta ko baga ka sa bago, abuton mga 2 million labi Eh grabe na eh. Kaya gusto nito magbaralingaw na naman sa tinambo. Pagtigil pasada ba yan? O kaya, yan po ang medyo dapat pag-isipan tang maray pag-adalang kanyaon sa government. Na dahil nakita, baka dahil nakita kaniyo mapaturog sa presyo mananggad harangog kita.
Tapos iguaman da ang Egypt ni. Oh. Pero sabi da po kaya ni President Marcos Jr., dapat maipautob palan ang jeepney modernization, pero kaya po ng pero kaya po ang pag-urulayan na tol-tol ini, pag-adala na maray, bago pa mag-desisyon sa phase out kan traditional jeepney sa enterong Pilipinas. Maplansya dapat na maray ang gusot. Kon baga sabado, kon enterong gurusot ang bado mo plansya ha, medyo magiging plastado, di maray man po bagang isulot. Kaysa man nakalong sleeve ka, na nagmalmal ng kantidad na long sleeve, gurusot man, pag sinulot mo, paglaog mo sa opisina, na pinuntahan mo, ngingiritan ka, ini man yan, formado kayo niyo, gurusot man yan long sleeve. Kaya dapat maplansya po, ano talaga ang objektibo na kapalaman sa public utility vehicle modernization. Para da iman po masakitan ang mga operator, tayo sindaan kagsadiri, asin sindaan inot na apektado, panduan driver ninda. Tako ni peace out na yan, dahil mang kaya kan operator magbakal ng brand nyong o magkuang hulugan na minibus or e-jeepney o paano na tigil income o mayo ng income, putol sa income kan operator, putol man sa income kan sa iyang driver. Pero tama po sa inot na party, kan payag ni President Marcos Jr., dapat talaga planchawon ang problema o gusot na nakapalaman po sa PUG Modernization Program. Bakong basta-basta ilarga ini, dapat pag-adala na maray ang programa. Asin sana po ang pangadyion ta sa modernization program na ini para sa pag-phase out kan mga traditional jeepney sa nasyon kan Pilipinas. Dahil man lugod pagkadilinsyahan, dahil man lugod, mayo man lugod mag-shadilinsig di. Taan mag-shadilinsig di dapat tapi rangon kang mamamayang Pilipino. Oras mga tugang, alas 9:13 nin pagkaaga. Bot ko lang pasalamatan na sa tuyang mga sponsor. Pasalamatan ko, iyo lang ning nasa kabot ko. I-record na po yan ni Production Director Manding Sarion sa aga para pag pitch out so ipi-play na lang na ipi-play ang kabos niya mong mga sponsor sa gigibo niya mong Lenten Season Special Live. Digdi po yan, maantabayanan sa RPND CKI katakod kan Quaresma pag kumemorar ta kan Semana Santa sa mga kasakitan na inagian ni Jesucristo kan sa tuyong kagurangnan. Kan siya nakakasalamuha pa digdi sa ibabaw kang kinabangkan mga tao. May drama, may misa, may madadaw po kamo sa mo digdi sa RPNDC kaya ning 7 last word itong 7 tataramong kan sa tuyang kagurangnan. Salamat po sa Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jenny Kim. Located at Highway 1, San Roque, Riga City. Mrs. Hilda Tuason Salcedo, owner of Salcedo Eatery, located at Guibarre Street, San Roque, Riga City. Rinconada Central Cockpit, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabua, Camarines Sur. Mr. Erwin and Mrs. Sally Cabaltera of Son 4, Perpetual Health, Iriga City. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Associations of Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Serio of Son 6, Santo Domingo, Iriga City. Diriman retired Police Colonel Ariel P. Blanco, Market Superintendent, Iriga City. And kay Honorable Vic Sumpay Ramos, Vice Mayor of Bato, Camarines.
Municipal Councilor Manhol Oxiano Luzon of San Esteban, Nabua, Camarines Sur. And sa Satoy pong anonymous donor, thank you so much po sa inyo. Okay, good morning man kay Engineer Elisa Insanada, Nabua, Camarines Sur. Permi man po siyang nag-aantaba, as in Anbilog na pamilya. Okay, pagkatapos lang po sa moya pong hanap buhay ni Sir James. Oras 9:16 in the morning. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Nga, balik kita sa tuya pong programa. Uy, madali unsa ng oras, di ba? 9:20, ano na, 2 in the morning. Sa mga nakaantabay sa mo sa RPNDCK, good morning. Sa mga Facebook Live, nyamo, good morning. Kay Sonia Fontanares, ma'am, good morning. Sabi ni ma'am, good morning Sir Joey, happy weekend. Watching with you. Uy, salamat ma'am, permi ka pong nag-aantaway sa samoya pong mga programa sa RPNDC. Siya ngunyan sa Macau. Si Ma'am Josie sa Raspi Calanyada of Naga City watching. Hello po, good morning. Thank you Ma'am Josie sa Raspi Calanyada. And siyempre, di mawawaraan sa ko yung Sister Angel. Si Marisa Mendoza of Limassol Saico. Good morning sister ko, I love you. Mo. Oy, tama na nga sa buladas sa pagbalik bayan ko ngaya gulpi kang regalo sa ko. Oy, ang gusto ko dyan sa Cyprus, sabi kan sa kuyang sister. Tawakan sa kuyang agom tali man sa Cyprus. Duman ngaya ba sa Cyprus at mga prutas kadakol. Magsawa ka ngayon duman sa prutas. Kaya mga kulor ngayon duman, kutis kan mga tao, nagrurusa-rusa. Bastante ngayong prutas. Akan mga patatas ngayon duman, darakulaon. Garo na nga gapayo ka darakula. Ayun niya ako ang patatas ta sa Pilipinas. Garo lang niya ako. Ang pinakadakula, garo niya ako kamaong ni Manny Pacquiao kadakula. Duman nga darakulaon ang mga saka nga ang mga prutas duman, miski ang kalamansi duman. Darakula. Kaya bastante pala na maray sa prutas. Digdi sa to, mga tugang, dahil kita basta makaprutas na nagmamahal na kang presyo. Dahil sa padagos na inflation rate na nagluluy ang balor kan peso, nagpaparamahal Ang sa tuya pong mga barakalong, paano daw ni masolusyonan? Oy, Kadiwa Store, pagliwot-libot na kamudigdiyo, taga DA. Sa Rinconada area, tamakabaka lamang kami baratong
presyonin bagas, saka mga gulayon, asin prutas. Kanamit lamang kita ng prutas. Ang prutas mo niyan, abang mamahal na baga, puro na pati kilo. Kampanahon, ang bagas, ginantalang yan eh. Anom natakad na, ang sarong ganta, o baratong kampanahon. Kaya bilibaw kay Tokyo dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Barato ang mga barakalon. Barato ang barakalon. And ang bagas, barato, ang mga gulay, sira. Maski ang sira sa dagat ko niyan, abang mahal na baga. Ako na pating galunggong na burarat ang mata sa kabutlog ang mata. Burarat ang mata sa kasingkit ang mata. Pag singkit, aling China niya ako, yan ah. Okay, yan ang problema ta. Punta ano yan ta, pati sira ini-import na. Pati bagas, importation permit ang nasa utok ka ni batang opisyal kang gobyerno. Kawawa, lagod si mga farmers ta. Pero ning profiling na ginigibo kan local government unit sa area para sa listahan kan mga lehitimo, legitimate, legal na mga paraoma. Itong totoong paraoma talaga, yan ang dapat makareceive ng mga benepisyo sa kadigdi sa mga senior citizens. At least ang gobyerno ta may planong manaupo sa mga senior citizens ng 1,000 pesos. Dahil under the Office of National Commission on Senior Citizens, di ba? Bako ng DSWD. O nag-ray na baga ng kada senior citizen po, pag edad mong 60 years old, ako ka ma-receiving bulan-bulan na 1,000 pesos. O ba? Nag-ray na po baga. Ali po sa gobyerno national. Apira kan mga tabang mang, kan mga local government unit. Basta ang importante, pag ang mga local government units nagpapaapod ng Christmas party sa mga senior citizens, lalo na sa area, pagkadakol-dakol na po, budgetan ta po ng pagkakan. Nadain naman sinda magutom or malipasan ng kakan. Oy, congratulations sa mga nag-champion ng Garana, nakareceive ng darakulang premyo, 50,000 pesos ka sa mga nag-champion sa aming Gayamon Basketball Association sa Rinconada Cup 20. Ngunyan na taon ba kasi awarding? Ngunyan na karukan sarong banggi sa kakasubanggi. Na mga nag-champion, mga naging MVP, congratulations. Oy, congratulations kay Engineer Solomon Monmongo. MVP po siya. Saka siya po baga ang chairman kan kapisanan ng mga basketballista sa Pilipinas, saka sa Bicol Region. Kaya congrats. Igwa kita digdi yung Gok Kimta Memorial Basketball Court na sobrang tabang sa mga kahubinan ta. Sa lado kan sports, maging sports center po ang Iriga, di ba? And sa mga nag-champion sa Open Division, sa 17 under division, si Pading Don Hogo, coach team coach ba? And team consultant na mamayagpag sa kaugmahan. Tang Nabwa, champion. Di naog ang Iriga, no? Nabuwa lang kayo na nakalusot. Ang kadaklan na major awards na-receive kan Team Iriga City. May mga nag-best player dyan, di ba? Si Terence Tumalib. Siya nakapashoot ng 27 points na gayo. Tapos si Daki Ulia. Garo Ismail man tatagaro natin man kon major sponsor na si Congressman Mix Villaferte. Oy, good morning man kay Ma'am Rachel Villaferte. And magayong gayo na Mrs. First Lady kan Rinconada, no? Dakol kay bagang dadangog akong mga re-restoryahan na baad maabot ang panahon. Siya ang maging city mayor ta sa Iriga City.
si Ma'am Richelle Peters Villaferte. O si Daki, garo ano man ini, si Dagi Ulia. Garo naging ano man siya, player of the game. Amakon mga naka 33 points shoot pala ini. Oh. 6 rebounds, 1 assist. Kaya napakasaya po kan mga nanggarana as in nag-arantabay kayo ni. Tapos duman sa mga ano ni, dagos-dagos pala nining gigibuhon mga tugang. Ining mga pa-basketball na ini. Para po maengganyan mga hobbyist sa sports. Dahil ma-inbuild to sa mga masasamang barkada, as in sama-samang bisyo. Kaya congratulations po sa mga players na nanggarana, especially sa Iriga, and sa major sponsor kanina si Congressman Mix Villaferte. Biyernes na banggigay dito, uwi bisa kong nagduman. Pero may nadang akong si ano pa, Amador Itorius, parang ano man siya, naka 17 points. Saro man siya sa best player of the game. Kaya congratulations sa ito, ano. Sabi ni Pading dun, happy man an sa endang team. Ako imbitaryon daw niya ako ko idol. Manamitan ko ang blowout. Oras na mga tugang, 9:33 in the morning. Sa mga listener po, nakantabay ka mo sa Bicol Connection Program sa RPNDC kaya. Ang pinaka-inoting AM station sa Iriga City as in Bicol Region. Kung ano ang edad kan pagkamok na kan Iriga City, yun man po ang edad kan RPNDC kaya sa Iriga. Landmark na ini. Pride na naman palagos yun. Pero ang karahayan mi lang po sa RPNDC kaya ay compare sa ibang mga radio station, ta kami po kaya, inot na inot. Provincial station kang RPN 12, o 10, ngamin pa lang 10. Gabos po yan, member kan PhilGips. Procurement standard na inaapod. Platinum po kami, platinum. Kaya duman sa mga local government units na nagpaplanong magbakal ng oras, mag-block time, as public funds ang sa indong gagamiton, remind ko lang po kamo ano, para mayong magreklamo sa indong mga local government units. Dahil kamo makasuhan, dahil man kamo ireklamo. Magprograma kamo sa mota, may resibo, platinum kami sa pagiging PhilGips, procurement procedures sa standard po yun eh. Dahil kwarta kang gobyerno ang ibabayad din do sa mga block time radio program nindo, kami po willing, we are very much willing to attend, to participate for canvas, for bidding, kung kamo mapa-block time. Yan po ang saro sa pinagagargalita ko. As OIC station manager, ta kami, PhilGips kami, platinum pati, bakong soba-soba ini.
We have right to appear, to participate for bidding, and pwede ka mo magkambasa mo sa presyo kada oras or kung perang gusto nindong oras sa kada aldaw or sa kada simana. Oras na inisnab nindo kami, may rights pa kami magreklamo sa LGU. Pagday kami napansin. Kaya nagpapapansin na ako sa indo abang amay pa. Oy, maayo mo niyan dae nag-aangal. Ano po? Maayo mo niya nag-aangal sa gabos nagtataraasan na mga gastusan. Oras na mga tugang 9:36 in the morning. Kaya naman kita kumain. Oy, sa mga lechoner, good morning. Sa mga nakantabay, sa mga merkado publiko, good morning. Inuumaw ko ang Market Superintendent kan Iriga, si retired police Colonel Ariel Blanco ta pirming mantinido ang malinig na kapalibutan ta luwas laog kan market. Saka nagpapabagunas pati siya dyan sa fish section and sa meat section. Kaya niya ako nag-ray na bagangon. Pati comfort room. Abaan ng linig. Mantinido ang kalinigan. Sa mga market guard, sa mga Blue Boys and PNP, good morning. Sa pagmantinir po kan kalinigan asin pasi orden, asin bulos kan trapiko sa Iriga City. Pero nararaot lang kita kayo yung katarantaduan mang kaning mga umbrella-gang mana ini. Rolo ayadaw nindo yan, pag nadakop nindo ta, nagsupog na nag-aatake na da ang umbrella gang sa Iriga. May nabiktima na ng 40,000 na gayo. Tang operation pa lang kan mga lintik na ini. Habang may pigdudukutan sindang pirak o pitaka or bag. Kung may piglalaslas, tigtataw bandaan ng umbrella para dahil sinda mabuking. Kaya sabi ni COP Oida, kukusugon niya ang police visibility niya kung marayman. Taan mga kriminal, ang mga mararaot na elementos kan sosyudad, takot man sa presensya kan PNP, pwede sindang matiklo, pwede sindang madakop kan sa indang modo sa sin makasuhan dagos ng makunkun sa kalabuso. Yan. Sa kasarupan harabunan daning manok. No, ay pangyayari naman. Oy, ano daw po, medyo nagbarbarato na bag ang presyo kan sibulyas mo niya. Pagparabaraha, at least ang sa tuong gobyerno provinsyal sa pangenot ni Governor Luigi Villaferte, panagos po ang pagtao po ng ayuda sa mga apektadong pamilya sa Laucan probinsya. Na nagparabagunas po kaya bagan makukusog na orang kan mga nakaagi pang simana. May mga biggaba, maging mga paraomang bina sa mga umaninda nagkarulugi. Padagos po ang pag-ayuda kan sa tuyang gobyerno provinsyal. Mga relief goods man, ang mga LGU, ang ibang mga mayor, may katuwang man sindang DSWD
relief goods. May mga kinahon pa yan, mga worth 700 pesos man. Kulang tabang na po yan. Si Congressman Mix Villapuerte man po, padagos man po ang pag-ayuda. Maging kang Kapuerte headquarters sa Irigan, sa Boreal, assistance, medical and financial assistance. As in iba pang mga tabang na sa ito pong pigahaga. Siring man si former Congressman Sal Portuno Sr. and Congresswoman Jocelyn Portuno. Asin si Vice Governor Sal Portuno Jr. kan probinsya po ng Camarines Sur. Sa enda pong pamilya padagos pong pigagada ng tabang, pinansyal or ano kung ano pang tabang. Sige pa man po. Dawa po nga niyan mag-agom na former Congressman Sal Portuno Sr. mayo na sa pwesto. Pero pag may nagdudulok po sa endang tabang, dahil po minahaling luwaan, pero may nadadarang tabang. Kaya nagrahay na nga niya ako kan araw kaning mga opisyal kang gobyerno. Or dating mga opisyal kang gobyerno, aniba man incumbent ko niyan. Good morning. Sabula, good morning. Ay, Sabula, good morning ki, Mayor Migay Ibasco. And sa sayang aki na administrador mo niyan. Kahana munisipyo, si Nonoy Ibasco Jr. And ki Councilor Greg Puntanal, good morning. Councilor Inton Paro Balyibar, good morning. Sabi ni Mayor Miguel Ibasco na last term niya nangunyan, otro eleksyon si Nonoy Ibasco Jr. na sa iyang pakakandidato na mayor. Kaya ang preparasyon nyo niyan, labo-labo, no? Kita po kaya, kulang talaga niya yung 3 years na kada term kan sa to yung mga elected official. Kaya ni ba gustong magkaigwa na lagod ng charter change or pag-amyendar kan sa to yung konstitusyon, kan fundamental law of the land, kan sa to yung saligang batas, nangurog na ang provision sa politika na ma-extend lamang at least 5 years an kada termino kan mga elidong opisyal kan gobyerno. As in an economic provision. Dapat, kaya lang pag-uulayan, kon ba o Constituent Assembly? Or Constitutional Convention. Doon ang pag-uulayan. Sa matipid o sa mapapagastos. Pigtataranggal na po, dahil na tutugutan ang mga TikTok na ini. Sa Pilipinas, gusto nindo man po na dahil naman tugutan ang mga TikTok na ini. Tamin siya nakakabuisitan ibang TikTok, huba, bukas. Kung ano-anong pigpapara pa, iriling sa kung ano-anong mga katarantado. Igwa man TikTok na nakakaugma, igwa man TikTok na nakabuisit, as in nakakapauyam. Ika Sir James, pabor ka na ibawal ng TikTok sa Pilipinas. Taano po? Basta ka, pabor ka naman, haliw na ng TikTok na ni. Ako itong mga sabastusan ng TikTok ang gusto kong mahali. Pero itong mga nakakaugma ko ng TikTok, mauugma man talaga ako minsan. Pero pag itong TikTok ng sa kabalasubasan, saka sa
kausmakan, medyo dyan ako nabubisit eh. Kasi bakong gabos na nagpupugol po ng cellphone na may internet, mga adults, ano ba mga araki, patarataw na mag-operate, magamit ng cellphone eh. Kaya sa murang edad, nakakadala na siya ng mga pornographic or bastos na mga dadala nun sa Facebook. Kaya po, minsan din na iwasan nagkakaigwa po ng teenage pregnancy problem sa nasyon kan Pilipinas. Okay, good morning sa Population Commission. Good morning. Ano pa dagos pagka mo nananaong contraceptive, ma'am? Mga sir. Para daw bawas-bawasan man ang populasyon kan Pilipinas. Tukdoan ang mga mister, mga misis magamit ng contraceptive. Kaya lang, ito man na lecturer, daing gaya ipinaliwanag ta. Ang contraceptive ngaya, araw nga kanyang paggamit, ipig-demonstrate sa muro. Bago nga ikaw magtalikan sa endong partner. Para daing ngaya magbuntis ang sa endong mga partner. After 3 months, nagbalik si ma'am sa kaki mister. So, speaker. So, itong resource speaker, di naman kan mag-agaw. Anong nangyari? Dakula pa tulak mo. Sa totoo lang po ngayon, bado si Mrs. At pa anong inarog ko man nga. Si tinukdo mo ngayon. Dinagkuman nga sa muro. Nagmabros. Ang ngaya si Mrs. Pirang maray. Dapat linawan na maray. Pwede man iing-ing na sana. Sa mga mister. Na medyo kulapos man. O isa ka dapat sa mga magparamilya, pag nagdadaragan ang mga aki, dapat suway na po ang turuganin dalo. Sa tugang na lalaki, saka sa silterong tugang, or sa ama, or sa sarong kwarto kan pamilya. Dapat suway-suway ng igdaan. Minsan nagkakaigwa po ni mga kasong incest rape. Biktimaan aki kan sa diring ama. Biktimaan aki kan padrasto. Biktima nin rape kan tugang, kan tiyoon. Tapos igwa pang dai maibitaran na teenage pregnancy problem sa nasyon kan Pilipinas. Marare ko sa Bicol garo nagbaba-baba pag ana porsyento ka nagbabados na mga hurubin pa. Ay, nako. Oy, duman po sa mga nagpaparataraba. Likay-likay po kita. Bawas-bawasin nindo ang mga masisiram na pagkakan. Mo, diba, diabetes na ka. Sa mga nagpaparakurulog-kulog ang muro, saka kamot, pa-check up na kamo, tabaka may arthritis na kamo, makain mo kamo ning pababa sa uric acid, Bawal po ito mga laman loob, mga dinuguan, mga pisog na mga gulay. Ano pa to, mga karne, mga red meat, kaya. Oy, mag-atamang kamong kuneyo, Dayan da ang karning kuneyo, bulong da po yan sa may hilang na kanser. Saka ini pong kadakol dang gisong pwedeng lutuon mo kang kuneyo. Digdi palan sa Iriga City, ring kunada, kadakol lang nag-aataman kuneyo. Dahil pinunan po ang pag-introduce kayan sa Satuya ni Congressman Mix Villaperte, former governor pa siya kan panahon. Nganyang congressman ipinagpapadagos ni Governor Luigi na-introduce sa Satuya ang pag-ataman po ng kuneyo.
Isipon nindo, an kuniyo palan, mahal ano. Saka pwede pang maging kawat-kawatan kan mga aki. Taday nangangagat. Pero masiram palan ang karne kayo. Daog pa daa ang karning manok. Kasiram. Nakakadako lagi isang pwedeng maluto. Serbi ng panira. Kwarta pa pag nagpabakal ka kaya. Pag igwa ka ng rabbit farming, nasa endo pong compound. Sa tuya baga, inot na pig-introduce sa tuya ni Congressman Mix Villaperte ang pag-ataman ng mga itik. Na naubagasin da ka ito ning ano ni, tig-aranom guide to, tig-peritong itik, ano. O, ngunyan, si mga natawan, sana nagdadakol po ang ipinanaong itik sa endo. Tan ibamang kaya pag medyo kinakapo sa panira, so itik, ginugulgula na. Ginigibo ng panira. Paano pa yan magdakol? Paano pa magribo-ribo yan? Kung maanagit ang panira, ginulgula na, as in inadobo na sa gata or sa tawyo, so itik. Hindi pangyayaring buhay tayo. Dapat padakulon po nindo. Tamas dakol sa mga babaeng itik. Tapos iguaman na itik na lalaki, tayo naman ang mamanada. Sa itik po pati, pag nagatamang kita, magkaigwa kita ng itik farming. Ang itlog, pag ibininta mo, kwarta na. Pag ginibo mo pang maalat, kwarta pa manggiraray. Pag ginibo mo pang balot, kwarta manggiraray. O, Pinoy. O, tapos pag nagribo-ribo naan sa emong itik, may pwede ka nang ibintang mga itik. Or pwedeng panira na po yan. Pampulutan pa, di ba? Purog na sana ang kulang. Ano? Pambira. O sa mga parainom, drink moderate po Dahil pagkasobraman, porque libre. Dahil gwa po kayong duwang klaseng parainom ning alak. Masusupgon magbakal ning alak, igwa man dosay, anggot sa kwarta, pabakal sa ng pabakal inumon. Pati pulutan. O ang pulutan, sabi ni paring Cha, Buena obra, ang pulutan iba sa panira. Ikaw mga bagang pag nabuburat-burat na paling-paling na, kinakaramot na pati ang pulutan. Dawa, tinula yan, may sabaw yan, o paksiw, kinakaramot na. Burat na ba yan? Pero ang pulutan po, badit-dit lang ang sangal. Takon na labo-labo, marikan, maluto-lugod ang iluwan. Saka kung tataong ngayon mag-inom, magpapainuman. Tayan ngayon tama sa mga parainom. Sampulong tugon ba gaya ni Padingtan sa sayang programa. O sa aga, madadangog nindo yan. Oy, dyan po sa Nabua, sa Magayon na pigpasar na proposed ordinance ni Councilor Robin Biares III. Iyo po ang magkaigwaning financial assistance ang lokal na gobyerno sa mga nagpapadialysis na mga pasyente as in nagpapa-chemotherapy. Ayan po sa talagang problemado ang mga pasyente sa pagbayad kayan sa mga hospital. Kaya dakula as in di kalidad na ordinansa ini nasunoan ko ini. Si Konsyal Manhol Luzon man ang mga mag-aragom na bagong kasalon, bago pa makuhaan sa endong marriage contract, magtanom kamo ning at least 3 o 5 po ning fruit-bearing trees man yan o po ning kahoy. Saka ang kada bulan nin Agosto, sabi ni Konsyal Manhol Luzon sa iya pong pinagpasar na ordinansa na maideklara na ang kada bulan nin Agosto, kada taon sa Banwa ni Nabua,
iyo ang maging ay seeing month na inaapod. Yan. Pwede di sa Erica City, bilang lang sa Moraan mga nagpapasar ng ordinansa baga. Oy, Konsyal Audal. Ano yan, first name ka niya yung Konsyal Audal na yun. Digo ka pong ipigpasar lamang na ordinansa, interview ta ka. Bisay pa dyan ng mga konsyal. Ang mga may higos lang dyan na konsyal na nagpapasar ng ordinansa, si Konsyal Nicky Lagriman, Konsyal Milnan Robles, ano ni, Moralio. Ang ibang konsyal, dahil taka may interview ni mga konsyal tadi sa Erika, dahil man nananaraon ng cellphone number. Pagtao man, dahil man nakukontak. Dahil ano na tayo, Diyos ko. Maray palagod niya ako ining ibang mga konsyal sa ibang munisipyo sa Rinconada. Ang tinataong numero na cellphone nindaman, yun talagang gamit ninda, nakukontak, na-interview ta. Tigdi man lagod nga niya ako sa Eriga, miskin si Gigi Vargas, kan nag-election pa sana, nagtao man yung number, salaman. Dahil man masirisimbag, dahil man makorokontak. O si Sepa, si Danrib Aboniti, dahil man makorokontak. Ining si, marereko ni si si Councilor Boboy Villanueva na interview ni kan DCKI. Saka si Vice Mayor Echildi Maewat yan, interview man yan. Pero minsan, dawa si Genring, dahil man sinisimbag. Dahil taram kung busy man. Pero pag bako magad busy, nagkapa-interview man. Mayor Rex Oliva man po, sa sobrang kasibutan, occasionally na sana siya na-interview kan media. Pero kung teksan mo nga ni or apodan, sa sobrang busy niya, dahil basta ma-interview talaga ni si Mayor Rex. Marerey ko pa si Attorney Ramon Maharlika Uwapirina, and may ghost na City Administrator kan Erica City ta anytime. Apodan mo man siya, dumanan mo siya sa opisina niya, dawa busy siya o sibot-sibot sa pag-asikaso kan mga pirmahan, pag-asikaso kan mga bisita, oral daw. Tinataan niya ng importansya ang media kung may ma-interview na, pa-interview siya. O yan ang karahayan man po dyan kay City Administrator Wapirina. Mga tugang, ako po, luay-luay ng mapaaram sa pangsabadong edisyon kan programang Bicol Connection. Sa ngaran kan sa kuyang mga partner sa Technical, Engineer James Oco, Joanner De Villa, Jimmy Guanzon sa Information, asinman si Rodel Cesar. Good morning sa Lady Announcer Me, kay Karondang Ruth Pornillo, saka kay Karondang Bani Tataro, para yun nakaporma. Garo nga niya ako may mga lakaw ini pagkatapos kan programa nito. Ano matandim ka mong dua? 10 to 12? Ika. Sabi, ikan maprograma na, sabi ni Kayla. Bueno mga tugang, ini po si Joey Lim. Salamat kan sa pagkantabay sa mga Facebook Live viewers mi, mga nagantabay, Diyos mabalos. Standby sa masunod kong programa.